Halo guys, selamat malam. Kembali lagi ke channel motovlog gua di Motovlog. Oke, jadi sesuai dengan judul video malam hari ini ya. Ini gua mau menuju ke rumah buat menukar motor. Karena kebetulan di hari Sabtu nanti gue mau ke daerah Tanah Laut, dan itu juga gue bersama istri gue karena ada pekerjaan. So biar di perjalanan kita ke Tanah Laut itu enak gitu ya. Jadi malam ini gue mau tuker motor R15 gue dengan ADV 160. Nah, jadi di video kali ini mungkin udah terlalu lama juga gua nggak ada konten malam hari ya, dan kebetulan juga harinya habis hujan nih, hujan deras banget dari sore tadi, dan ini baru aja agak teduh sih, cuman agak gerimis juga sedikit, tapi mudah-mudahan nggak ada hujan lagi. Oke, jadi seperti di video gua yang sebelumnya ya, untuk di motor R15 gua ini kan gua pakai knalpot Proliner yang short, yang pendek, kemudian digabungkan dengan header original Tritec Racing Evolution X pemakaian Evo X X1 GPR. Jadi untuk bentuknya itu agak pendek ya guys ya. Jadi videonya ini untuk awal gua sambil ngobrol gini buat opening aja, kemudian sisanya mungkin gua bakal diam ya dan mendengarkan pure sound dari Proliner di header Tritec Racing Evolution X pemakaian Evo X X1 GPR. Jadi bisa dibilang konten ini pure sound hasil inilah ya, kawin silang dua brand gitu.
Oke guys, jadi konten pure soundnya seperti itu aja ya. Karena ya lumayan dekat aja ini gua ke rumah orang tua gua buat nuker ini R15, dan semoga suaranya juga kedengaran ya sampai ke dalam, karena ini gua juga tutup visor menghindari cipratan air. Jadi ya mudah-mudahan kedengaran aja nih suara knalpotnya ya. Hasil kawin silang antara Proliner short dengan header bawaan Retec Racing Evolution X pemakaian Evo X X1 GPR.